Ini saya kedatangan tamu Pak Ilham. Pak Ilham ini sudah mencoba produk Biodima 1 botol dan alhamdulillah hari itu juga langsung jadi member dan mencoba produknya. Lalu kemudian hari ini datang dengan maksud untuk belanja ulang karena beliau akan berangkat ke Provinsi Kalimantan Timur. Kita dengar-dengar ceritanya dulu. Bagaimana ceritanya ini, pengalaman Pak ini Pak Ilham mengkonsumsi ini produk? Iya, pertama belum ada perubahan ya. Iya, Setelah iya. lama-lama kemudian, Iya, ah, udah hampir 20 lebih biji ini. iya. Ya, alhamdulillah agak berkurang dia. Oh, 20 biji itu kita Iya, konsumsi baru 20 terasa. Iya, terasa ya. Hampir Oh, 30. waktu hari pertama apa sih yang ada efek ini? Belum ada belum ada perubahan. Belum ada Di perubahan batuknya itu? iya, masih batuk. Iya. Tapi lender sudah mulai berkurang. Oh, waktu hari pertama minum itu? Iya. Oh, iya. Tapi kita teruskan deh. Iya, terus minum. Nah, ya alhamdulillah sudah masuk lebaran agak juga Iya. agak mulai reda sedikit. Iya. Tapi sebelumnya itu enggak ada memang periksa ke dokter mengenai Tidak. gangguan kesehatan apa yang kita alami. Dia hanya Tidak, batuk iya. yang dirasa Iya. itu. Karena kalau ke dokter juga kan pasti ujung-ujungnya dikasih resep, Iya. obat juga. Kan untuk kita ketahui itu memang kan perlu kita analisa melalui periksa dokter kan. Iya. Jadi dokter yang tahu. Cuma kan kita merasa batuk dan Iya. mencari solusi, menemukan Iya. solusi ini, kita coba-coba dan ternyata ada khasiatnya. Jadi Iya. hanya tidak ditahu Iya, ini suara apa. juga sudah mulai bagus. Itu hari kan Iya. agak ini. Saya dengar itu hari waktu tak datang itu agak sesak. Iya, agak sesak napas. Iya, bulan puasa berapa hari lagi Iya. itu lebaran itu hari. Iya. Sampai saya juga mau sholat ini juga malu, jangan sampai ini kan Mengganggu, iya. waduh masyarakat banyak ini. Iya, betul. Jadi saya tidak sempat sholat kayaknya. Jadi waktu dulu itu kalau sudah ada gejala seperti itu sudah dicurigai kita ini terinfeksi dengan penyakit dulu itu waktu zaman-zaman corona tuh. Iya. Ini bahaya ini Iya. ada ciri-ciri ini. Makanya saya pikir bagus ada Iya. uang sedikit ini. Iya. Jadi saya bilang, siapa tahu di sana juga lama kan. Iya, betul itu. Jadi saya ambil minuman juga. Itulah Pak Ilham. Mudah-mudahan nanti Pak Ilham bisa kembangkan di sana juga, berbagi cerita ke orang Iya. lain, kasih coba produknya 4 butir biar Iya. minum. Insya Allah kalau selalu ada efek yang dirasakan orang itu di awal-awal minum. Iya. Cuma memang ya Belum setiap ada orang perubahan, beda-beda. Iya, tapi kita cek setelah 4 hari, Iya. 5 hari, bagaimana hasilnya nanti. Iya, jadi beda-beda anunya Pak Iya. Ilham. Ada yang 1 hari itu sudah besar dia Bagus. punya perubahan. Iya, Tapi yang perubahan kita rasa tadi itu yang pertama itu waktu hari pertama minum yang lendir itu yang pengaruh dulu dia. iya. Iya. Tapi batuknya belum ada perubahan sama sekali. Memang batuk berdahak, betul terus sampai Iya. tidak bisa tidur biasa. Ah, itu kalau batuk itu Pak Ilham kan ada yang mau keluar dari tenggorokan biasanya itu. Iya. Itulah makanya orang batuk. Nah, batuk itu salah satu caranya tubuh membuang. Iya. Nah, makanya kalau kita batuk lalu dibuang itu Tapi lendir dari itu. awalnya juga Nah, waktu konsumsi itu salah, bukan 2 sebenarnya. 4. Iya, langsung 4. Jadi Ah. saya itu hari saya kasih masuk 3. Iya. 3 sudah ini toh, 3 Iya. 3 terus. Malam 3, pagi 3, malam 3 pagi. Iya. Setelah 3 hari saya begitu. Besar sudah, iya, perubahan. waktu pertama itu harusnya langsung 4. Kalau Jadi dia cepat ini kan. Iya. Aduh. Saya sengaja Pak Ilham kasih dosis 2 untuk berjaga-jaga, maksudnya tidak langsung kaget kan. Iya. Iya, jadi kan standar yang di dosis yang diinformasikan oleh perusahaan itu adalah 22. Tetapi kalau kita sudah biasa dengan mengkonsumsi ini produk itu, Iya. itu cepat reaksinya kalau dia Iya, langsung 4. Iya. Lebih Jadi- bagus langsung 4. Jadi ya, 2-3 hari sudah ada perubahan kan. ya, cepat Tapi reaksinya. iya, waktu saya bilang dari awal kayaknya kurang ini. Iya, Jadi saya kurang tambah efek satu ini. lagi ya. Sudah agak pahit-pahit masuk waktu 3 kan. Iya. Jadi setelah 3
3 malam 3 sore, 3 malam 3 sore. 3 hari itu ada ini, ada perubahan. Iya, Aduh. kita ndak coba itu hari kan saya cek ke itu hari, saya bilang coba dikunyah-kunyah, jangan minum air sesudahnya. Cepat sekali, aduh satu bisa. Pak minum air lagi. Cepat sekali. Iya. Nah itulah Pak keras juga ya. keras. Keras sekali. Iya. Nah insya Allah dengan produk Biodima ini kalau yang betul-betul produknya original itu Pak Ilham betul-betul akan memberikan khasiat itu. Jadi di mana kita biasa berbelanja produk Biodima dan produk yang original, ya disitulah kita selalu belanja ulang. Iya. Itu yang perlu disampaikan ke teman-teman pelaku Biodima yang lain Bisa dan dikasih pelanggan. lembarannya supaya nanti saya Oh iya, promosikan juga. ada brosur banyak. Iya. Nah, ini direkam Ki ini supaya untuk disaksikan juga orang lain kita punya hasil perjumpaan tak ini bercerita pengalaman. Iya, memang harus begitu, harus berbagi ini kan supaya jaringan nanti luas juga. Iya. Iya Pak Ilham, terima kasih ini berbagi pengalamannya. Iya betul. Iya.